selamat malam. Semoga kabarnya baik-baik saja di malam hari ini. Di malam hari ini saya akan unboxing lagi sebuah paket yang saya beli di Lazada. Ini bisa lihat, saya belinya di lewat Lazada. Ini merupakan alat pompa air yang 12 volt yang selangnya isi selang 6 meter. Ya, untuk sambungannya dia quick release. Ini saya dapat dengan harga di 250 ribuan. Sedikit informasi aja, ini yang alat pompa ini yang 100 PSI, ini yang biasa untuk dipakai untuk mencuci motor ataupun mencuci mobil, ataupun biasa dipakai untuk pompa air untuk penyiram tanaman mungkin, dan banyak juga fungsinya. Untuk lebih lengkapnya saya langsung saja unboxing untuk paketnya. Ini si bubble wrap dia untuk lebih amannya. Nah, ini sangat bagus sekali bungkusannya. Dapat ini bisa dilihat untuk bubble wrap-nya, ini lapisannya sekitar 3-4 lapis ya. Ini yang saya beli sambungan selangnya itu yang quick release, yang tinggal dipasang di extractor. Ini dia, ini untuk kepalanya. Ini bisa pengaturan untuk semburannya, bisa dia untuk semburannya yang menyebar dan memfokus. Ini kualitasnya bagus. Nah, ini saya bilang tadi quick release, yang tinggal ditancapkan aja seperti ini dia, kayak yang ada di mesin cuci, tinggal dimasukkan saja seperti itu. Nah, ini dia gininya. Mesinnya ini yang 100 PSI 12 volt, ini 5 ampere yang merah hiu ini nanti disambungkan ke switch adaptor yang 12 volt ini. Ini sudah dipasang dari sellernya, sangat bagus sekali. Nah, sini dia dinamonya. Ini dapat lagi. Nah, ini yang untuk dari umpamanya saat pencucian motor, umpamanya ini yang ke embernya, ini dia yang outnya ke sana outnya. Ini pun bisa diputar. Ini cara untuk merubahnya, umpamanya ini kalau aslinya outnya ke sana, kalau maunya outnya ke sana, ini tinggal dikendorin aja dua dan diputar arahnya, maka dia akan terbalik dia. Untuk outnya dia akan ke sana. Itu untuk pemasangannya ini sangat gampang sekali. Nah, seperti itu quick release. Nah, seperti itu.
sekali ini. Dan ini dia adaptornya yang ini dapat switchnya lagi. Ini adaptornya bisa untuk seperti CCTV, DVR, dan untuk lampu juga lampu LED ini yang panjang. Ini ya ininya. Kayak charger dia, power adapter. Ini modelnya kayak charger laptop. Saya akan coba dulu hidupin untuk ininya, apakah dia mau menyala. Ini tinggal dimasukkan seperti ini. Dia mau menyala, dia keluar air karena itu mungkin dites sebelum dikirim sama sellernya. Ini berarti dia normal hidupnya. Nanti untuk proses reviewnya saya akan sambung dengan video yang ini. Di sini saya akan rakit terlebih dahulu sebelum akan digunakan. Di sini karena sistemnya dia quick release, jadi sangat gampang untuk memasang sambungan selangnya. Sini tinggal dimasukkan saja seperti itu. Ini sistemnya sama seperti penyambungan selang pada mesin cuci. Di sini bisa dilihat pada fokus penyemprotannya dia sangat keras. Bagi saya ini sudah cukup. Nah, kalau diputar dia ke bagian kiri atau kanan, itu isi pengaturan untuk mode penyemprotannya. Kalau diputar ke berlawanan arah jarum jam, dia akan seperti ini, menyebar dia. Semprotannya dia akan menyebar seperti ini bagus sekali untuk digunakan pada saat pembilasan pada pencucian. Sini saya akan tes juga untuk penyemprotan pada sepeda motor. Ini jarak saya kira-kira 2 meteran dari motor. Ini bisa dilihat semprotannya keras dia seperti ini. Ini yang saya pakai yang mode fokus. Nah, ini kalau putar ke kiri dia akan menyebar. Baik, sedikit itu saja untuk unboxing dan sedikit review untuk pompa air yang merek hiu yang 100 psi. Ini yang saya dapat dengan harga 250 ribuan. Ini sangat recommended sekali.
Jangan lupa subscribe channel saya Dawan, like, share, and comment. Semoga video-video saya selalu bermanfaat, selalu menginspirasi. Salam dari Bali.